Ya hti na gaw, Yawhan a laika daw kaba 17, kaji 20 kaw na 26. An Wa gaw langai sha rai nga ai zawn, shanhte mung langai sha tai mu ga. Nang ngai hpe jaw ya ai hpung shingkang, ngai shanhte hpe jaw ya sai. Nang ngai hpe shangu dat ndai hte, nang ngai hpe tsawra ai zawn, shanhte hpe mung nang tsawra nga ndai hpe, mungkan ga na ni chye chyang lu mu ga. Shanhte langai sha hta hkum tsup wa na matu, ngai gaw shanhte hta, nang gaw ngai hta nga nga ndai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Madu Yesu a majaw Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai ni yawng hte gaw, myi man langai sha chyawm pawng nga na matu, dai ni na ja chyum mungga hta Madu Yesu hpe Kawa Karai Kasang hkum dan shangu dat ai lam rai nga ai. Ndai mungkan ga gaw, hkap la kamsham wa u ga ngu, kasa ni a matu kyu hpyi ya sai rai nga ai. Shing rai, Kawa Karai Kasang shinggyim masha ni a ntsa tawn da ai kaba la ai tsawra myit hpe Madu Yesu a jaw e sakse hkam sai hte maren, kasa ni hte Karai a sasana magam gun ni yawng hte hpe mung, Karai Kasang a jet ai tsawra myit hpe anhte tinang a kaja ai arawn alai kasi ningli ni hte sakse hkam let, ndai mungkan ga hpe e shatsawm jahtap ya ra nga ga ai re. Shing rai, anhte yawng mung n bung hkat ai myit sat lawat ni, myit sawn sumru dinglik ai machye machyang ningmu ni, htunghking maka kumla ni, sat lawat ginlam ni yawng nga nga taw nga ga ai rai timung, atai masum rawng ai langai sha re ai Karai Kasang kaw prat masa bung ai shinggyim masha langai mi rai nga ga ai majaw, kaja ai hpe mu mada chye ai hte, kahkying gumtin ai hte nga pra sa lu hkra shakut sha sa let, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni a ntsa e tawn da ai tsawra shawang myit hpe anhte hku nna htawn tsun sakse hkam lu hkra shakut sa nga ga law.